Ase engencho y'omoroberi o Pax Boda, twarore ng'a nobe ogotokonya ase anene ase chicustomer chiaito, erinde otorendere oborendi nore customer nekoa egento okomanya ng'a naki ogokeira. Igo twago. Chengo nkorokwa estage yane nyange nare security inde, in fact twachire iga ase eng'encho ye training ya Pax Boda, ande mono twabete gokora egasi eye yaito mostly chinsa chinde okonyora gasi ntobwati. Etraining twachire ere ya Pax Boda erinde tweburise inche togocha tumeka eapp eye iga. Mbuya kera omonto atware, omonto nachia konyora ribaga ria bene ria ogokora egasi ase eng'encho mostly ebiasara mbiyo, toise gotumeka eapp eye iga, goika tonyore chinsa chia ogokora egasi yaito endonge totaigoterera. Bono mbuya mono, ekerango kera omonto abe ne app eye iga erinde tobwatane na egasi gose omoyega ekoreka. Ase omorweri ocha arere o Pax Boda, bono nkogera ore ebinto ebi gose Chikastoma echi chikare egasi ere kwororoba, nonye omogaso obeire omonge nonya abanto bakoburete ase okoreta ekastoma yakoboria Korika Zachary Oruge, chairman Daraja Pili Ministry. Ase omoroberi oyo iga o Pax Boda, negento ekiya giachire kere digital ase chikastoma chiaito chigocha koba ng'a ekero agokomboa epikipiki iga amanyete ng'a omonto agokomboa nomonto ore omoene tabwati monto ogakari kibago. Nomoroberi ogochi gotokonya ase eng'encho chibesa okonyora already echimanyekanete ase eapp eye iga ya Pax Boda, ekero ecustomer egokorangeria already emanyete chibesa agochi gogoakana. So tobara ko encourage our members aba ba boda boda bonsi kera chistage ba ba bakore korende barosie eapp eye iga ase chisimi chiabo, ekero banye downloadire, ne chicustomer at the same time nabarabwo ba download eapp eye. Erinde nabo baranyore obweene bwa ase chipigipigi. Nkaete ase ebiombo bia habari, togoteba ng'a mbuya mono, iga bigende isiko aria bio biaerese abanto baito bamanye obweene bwa passport. Okonyora Pax Boda iga rende kwatumire app eria na korora nchera ime, okonyora ebinyinyi registered, enamba yane ekebande nabo ere, enamba ya epikipiki, naboigo na enamba yane ya esimi. Ekero ecustomer eye kwarumire ime eraida, erakonye amagoso atokere in between, nobwate uwezo ya okogenda ofisi ya Pax Boda, oripoti, origereria aria ase esystem, onyare korora ng'a okoboria ase ngapi chiarenge. Bono issue ya yatoka onye netaragosa, nabo okoripoti ase ofisi. Korwa obise bono okonyora egokobera rahisi, ekoreng'ana buna aye orandike ecustomer aye bweka. Nogosaba ng'a neba botuko neba nsangapi, naende eria kabere yabere gegosiria obong'ainere boria omonto agotebia rigori rinyinge gose chibesa chire igoro chire kogenda ase abwo. Yabuere engiya egochi gokonya intwe customer ase eng'encho yoka nere egotebia rigori korigereria iga aria ase esiko ng'a rigori rigori gete. Bono nabo.